Kudala-dala kwihlathi laseSwazini, before abantu bahambe kulo mhlaba, kwakukhona inyoka eyayinkulu ikrelekrele. Igama layo yayinguMhlonipheki Python. UMhlonipheki Python wayesazi lonke uhlobo lwegama lemithi, igama leziqhamo, yonke into wayeyazi, eyazi noba zeziphi iziqhamo ezinobungozi. UMhlonipheki Python wayeziphilela kuloo mthi wayenamaqunube. Kwakusingekho ke isidingo sokuba uMhlonipheki Python ahambe, ngoba loo mthi wayemnika yonke into ayifunayo uMhlonipheki Python. Zonke ke ezinye izilwanyana nazo zazijabulile kuba ke eli hlathi laseSwazini lalityebile, linazo zonke iziqhamo, luluhlaza, yonke into ikhona, amanzi, kwabe kwakumnandi. Kodwa kwathi komnye unyaka kwafika imbalela, imbalela eyabambi kakhulu, yashiya imithi yomile phantsi kungekho manzi. Kodwa ke lo mthi kaMhlonipheki Python wona wawusamile kwaye usenamaqunube. Kwaye ezinye izilwanyana zaziyicinga le nto yoba ziyocela kuMhlonipheki Python, kodwa zazimoyika, wayesoyikeka uMhlonipheki Python. Kodwa ke kwanyanzeleka uba baye phaa kuMhlonipheki Python bayocela kuye la maqunube amnandi kangaka. Ingonyama ke yabiza zonke izilwanyana, ikhwaza, ikhwaza, rwa rwa. Zaza zonke ke ezinye izilwanyana zizomamela. Yathi, madoda, njengoba ke sikule mbalela enje, kufuneka kuphume umntu oyi-one ozoya phaa kuMhlonipheki Python. Eyi, qala ke baqale bacela impuku. Eyi, hayi ke impuku yafika yathi, Mhlonipheki Python, ezinye izilwanyana, ndim nezinye izilwanyana sicela ukutya amaqunube akho. Wathi uMhlonipheki Python, hayi mpuku, akukho kwangxaki, xelela ezinye izilwanyana nawe nize nizotya amaqunube wam la amnandi kangaka. Wavuya kumpuku wajika. Ujika kwakhe uthe endleleni ehambe ehambe ehamba wanxanwa, wathi makahlale phantsi akasele. Waphinde waqhubeka ngendlela yakhe. Uthe mayifika imbuza ingonyama, uthini uMhlonipheki Python nampuku? Umpuku, yho, umpuku ulibele, akazi noba bekuthweni. Yho, zaba nomsindo ezinye izilwanyana zimgxotha, hamba hamba mpuku mani, heyi sowuthuma bani omnye? Hayi, bonyula impunzi ke. Oh, impunzi nayo ke kuba ke beyazi uba iyagijima, bathi gijima uye ngokwakho ungalibali. Oh, yaya ke impunzi nayo yafika, yathi Mhlonipheki, besicele ndim nezinye izilwanyana utya amaqunube wakho. Wathi uMhlonipheki, njengoba benditshilo nakuqala, akukho ngxaki, yiza nezinye izilwanyana nitye la maqunube wam amnandi kangaka. Wajika ngesipidi kumpunzi, qha kuthe mayijika wabona ingca entle emnandi, wake watya watya watya. Uthe mayifike ezinye izilwanyana zimbuza, Mpunzi, uthini uMhlonipheki? Kwewu, libele umpunzi. Zaba nomsindo, zaba nomsindo, zaba nomsindo ezinye izilwanyana. Wathi ungonyama, uyabona ke, into mawufuna yenzeke kufuneka uziyele ngokwakho. Wanyantsula kungonyama enomsindo eziyela ngokwakhe, wafika wathi, Hlonipheki Python. Waziyela ngokwakhe, kwathi asofika wathi, Mhlonipheki, besicela amaqunube wakho ndim nezinye izilwanyana. Wathi uMhlonipheki, njengoba benditshilo kudala ndisitsho, andazi uba niva kangaphi, ningawatya amaqunube wam. Yho, wajika wonwabile kungonyama apho, ejika enyantsula ekhawuleza. Wahlala phantsi komnye umntu, wabuka bubuthongo walala. Uthe mayivuka wafika kwezinye izilwanyana zimbuza, uthini uMhlonipheki? Owu, ndilibele. Yho, ulibele. Zaba nomsindo ezinye izilwanyana zimgxotha, hamba hamba, suka, akho yakho. Heyi, ufudu wama yedwa esithi ndicela uya. Zathi ezinye izilwanyana, hayi wena uyacotha, uhamba kancinci, uzawufika kudala. Abe usithi ufudu, hayi ndicela uya. Uthe ungonyama, hayi kungcono simyeke ufudu haye, ngoba kwathina asibuyi nanto ivakalayo. Waya kufudu ecotha. Uthe wofika kwakhe wathi, Mhlonipheki, Intim nezinye izilwanyana besicela utya amaqunube wakho. Wathi umhlonipheki, kudala ndisitsho fudo, ndizawuphinda okwesingaphi? Inkwe nezinye izilwanyana namkelekile uba ningawatya amaqunube wam. Oh, wajika ufudo ke unwabile, wacinga, ndizayikhumbula kanjani nale nto? Wahamba ke cula ingoma isithi, qunube, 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 umthi uzosinceda sonke. Qunube, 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 umthi uzosinceda sonke. Uthe mayifika kwezinye izilwanyana, zathi azilizilwanyana, uthini umhlonipheki? Wathi, uthi umhlonipheki samkelekile ukuba siwatye amaqunube wakhe. Yho, zaya zigijima ke ezinye izilwanyana zonwabile. Zafika ke zatya amaqunube zonwaba. Umhlonipheki wahamba wazishiya wayotshona kwelinye idamu apho asaphila khona nangoku ke. Ezinye izilwanyana zazitya amaqunube zonwabile, kwanetha yeza nemvula. Zonwaba ke zisitya, zihleka, zicula laa ngoma kaFuthu ebeyicula ithi, qunube, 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 umthi uzosinceda sonke. Qunube, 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 umthi uzosinceda sonke. Oh, hake yana nemvula, yonke into yaphindela esimeni. Elaa hlathi laseSwazini laye laphinda ngohlobo olalilulo kwasekuqaleni. Iphela phela kanjalo ke intsomi. The end.